Televidentenan bon nochi. Bon bini den nos boletin estelar di E-News pa awe, 6 di augustus 2026. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos atrabes di Radio Bos di Boneiru, tur esnan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i tambe esnan ku ta sigui nos atrabes di nos retnan sosial. Mi nòmber ta Desiree Cecilia Forst i pa ami ta un plaser presentá pa bo e titularnan pa awe nochi. AFBW ta kualifiká situashon gubernamental na Boneiru komo un káos total. Demanda haltu pa e pelíkula lokal Lanta Riba despues di su estreno na Magazina di Rei. MPB ta fortalesé su fila ku miembronan nobo. Segun Daisy Coffie, mester restourá konfiansa pa hóbennan drenta den polítika. Cheryl Kwidama di sindikato AFBW a ekspresá su preokupashon pa e krísis gubernamental ku ta afektá e pueblo boneriano, konsiderando esaki e pió gobernashon ku a yega di pasa na e isla. El a denunsiá ku pa kuater aña tin un ambiente kontinuo di pleitamentu pa motibu di plaka, kual a hiba na un kaos total. E sindikato ta enfatisá e nesesidat urgente pa mehorashon i stabilidat den e maneho, komo ku e instabilidat polítiko aki tin un impakto direkto riba e komunidat i e trahadónan. E situashon aktual na Boneiru ta un krísis gobermental, kaminda ku si bo no tin gobernashon òf bo gobernashon ta instabil, Esaki sigur lo toca henter e pueblo bonariano. Ta bay p'e clase trahadó so, pero en general le toca esaki. Dicon? Pasobra bo ta bay haña bo cu niun inversionista no ke inverti of no sa futuro di su compania na momento cu tin un Gobernacion instabil. Ba bisa bo ami lo categorisa e gobernacion aki no asunto di instabil. Pa ami no tin gobernacion mes. Y si bo a sigui e reunionnan di Conseho Insular y si bo a sigui e lastu cuater aña di gobernacion aki pa mi personalmente ta e cuater aña di e pihor y e mal gobernacion cu ami a experiencia na Boneiru. Caminda diputadonan a ba bay, caminda core cu diputadonan, caminda ta pidi hendenan pa retira, caminda hendenan tambe ta sali for e gobernacion, a bandona nan partido, bay bira independiente. Ke men di ora nos wak bon, henter e cuater aña aki ta ta un cuater aña di bringamento cu otro, un cuater aña caminda tur hende ta ta wak e parti di poder, e parti di placa, e parti personal. I ata resultado aki nos por a mira ku ni dies pa dieskuater dia pasá un diputado ta huramentá i pa dieskuater dia despues e parti di frakshon ta bisa ke no tin konfiansa mas den su partnernan di gobernashon. Ke men di ta un kaos total nos ta bibanda den sigur pa e área gobernamental i esaki lógikamente tin konsekuensia riba e henter e pueblo laboral i tambe e pueblo di Boneiru. Nos por a mira sigur algu ku tur hende a para ketu na dje, ta e subida di 30% di web ku a toka den nos tur su saku. Ke men di nos ta bisa na lugá di bringa ku otro, ban pa solushoná e problema di e tristesa i tambe e sufrimentu dje pueblo bonariano. Mas aleu, Cheryl Kwidama a indiká ku e krísis gubernamental ta pone motor ekonómiko di Boneiru na riesgo, afektando turismo ku ta representá 50% di entrada i empleo. Pa aliviá sufrimentu di pueblo, partikularmente pa e oumento di 30% den tarifa di koriente, el a pidi gobernantenan pa sinta huntu urgente. Kwidama a bisa ku si e situashon aki kontinuá, e klase media lo disparesé, lagando solamente dos klase sosial i oumentando pobresa. Den e kaso aki mi ta kere ku nos parti di gobernashon tin ku sinta huntu i bini ku bo por bisa rekompensanan, bini ku algu ku tòg por baha e sufrimentu aki. Esun di web sigur no sa si ku nan ta duna bo por bisa esunnan mas abou den nos komunidat, nan ta yuda nan, pero mi ke bisa esaki no pa pueblo komprondé. Bo tin tres estado di persona den un komunidat. Bo tin manera nos ta bisa e onderstand, e middelstand i e bovenstand. Ke men ta hendenan den bovenstand, bo por bisa ta hendenan di 6000 pa luna òf hendenan riku den nos komunidat, pero bo tin tambe esun di middelstand ku ta esun ku ta gana bo por bisa di e 2000 pa e 4000 i bo tin e onderstand ku ta esunnan ku ta gana di sero pa e 2000. Pero si nos sigui manera nos ta bayendo aki, lo bay tin dos clase so den nos poblacion, cual ta e onderstand y e bovenstand. E middenstand lo pasa pa historia. Dikon? Pasobra e tambe lo bai kai den e parti di pobresa ku ta bira onderstand. Pasobra no kibuká bo sa mes, un middenstand e si no ta haña tur e benefisionan ku un onderstand ta haña. Anto e si tin ku kumpra tur kos. Manera si e onderstand ta haña un fishidèl, un wasmashin, abo ku ta middenstand tin ku kumpra esaki. Ke men di ta nifiká si e gastunan sigui subi, bo tambe ta bai bira pober i bo tambe ta bai kai den e gremio di onderstand i mi ta bisa i mi ta ripití, lo bai tin dos klase, e onderstand ku e bovenstand. Na final, Cheryl di USIBO a ekspresá su preokupashon ku e lucha pa mehorá status di pueblo ta na bano i sin e resultado sperá. El a señalá falta di kòntròl riba e preis di produkto i subida di gasolin, eksigiendo proyektonan ku realmente ta benefisiá e pueblo. Mester trese solushonnan konkreto pa aliviá e preisnan ekonómiko riba siudadanonan. Mi ta kere por tin solushon na e momento ku wak nos a papia sigur komo un sibo den Diálogo Sentral nos a papia hopi bia di e transporte públiko, nos a papia tambe di preisnan. Manera nos sa tin un wild wild west pisá ta subiendo ku preisnan ta sigui bai. Mi no a mira i tende ainda ku preisnan a ba di ningun komestibel. Nos ta mira tambe gasolin ta subi so, e no ta baha. Ke men di esaki ta nifiká ku ta te unda esaki ta bai yega ta sigui ta sigui subi. E wild wild west. Nos a bisa ku mester bini un kòntròl di preis. Nos a bi i lucha Mi ta kòrda na 2024 kaminda ku nos a hiba un marcha pa subida di mínimo loon i mínimo sosial. Pero nos ta riparando ku esaki a wòrdu entregá ku man drechi i esaki a bai ta bayendo duru bèk ku man robes. Ke men esaki ta awa hiba laman. Ke men nos lucha Tiki tiki nos ta mira ku esaki ta bayendo i birando en vano. Mi por bisa bo ku diferente di e taksistanan aki, diferente djendenan ku ta kore bus òf bo por papia di transporte general mes a yega di bin serka nos, a yega di bin na kas sindikal i papia ku nos i splika nos dje problemanan aki. I mi por bisa bo ku nos a bai dje leu i ku nos tin sigur un 20 pa 15 miembro di e transporte di muchanan di skol ku ta afiliá serka nos i nos a bai dje lewi ku nos a traha tambe un statuto i entregá e statuto aki na un notario na Boneiru pa esaki por wòrdu ofisialisá. Mi por hasta na bo nòmber di e asosiashon aki, e asosiashon aki yama ATG ku ta pará pa Asosiashon Transporte General. Nos a hasi el e amplio kaminda ku taksista, Koredó di bus, hendenan ku ta kore transporte krusero, tur hende aki por afiliá, pero nos ta lastimamente esaki ta pegá na notaris pa un tempu kaba, paso asina nos tin ku kana e kaminda legal dor di haña un statuto i e statuto aki konforme lei nos tin ku bai inskribí e asosiashon aki na Kámara di Komersio i pa asina nos ta ofiasalisá, pa asina nos por kuminsá atendé ku e miembronan, pasobra bo tin ku mira e miembronan aki ta miembronan individual, nos ta yama nan na hulandes ta zzp'ers, nan mes ta doño di nan negoshi, pero nos ta kere hibando e lucha aki i pa logra e lucha aki i sali viktorioso e úniko manera ta den un asosiashon Kolektivamente pa asina tambe nos por bai gobièrnu i pidi pa kambia e leinan, e besluitnan ku ta datá di hopi aña bieu. Televidente bo atenshon pa nos informe polisial. Djarason 5 di ougùstùs, alrededor di 20 pa un di mardugá, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un kaso di intento di insendio na Kaya Demerara. Segun e persona ku a mèldu, deskonosínan a purba kima un outo stashoná den un kurá. Na yegada di polis no a topa ku e sospechosonan na e sitio. Djamars 4 di ougùstùs, alrededor di dos or di atardi, a detené un hòmber di inisial EVON di 50 aña di edat na Kaya Neerlandia pa maltrato. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Djamars 4 di ougùstùs, alrededor di dies pa kuater di mardugá, a detené un hòmber di inisial JABC di 23 aña di edat riba kaya Andres A. Emerenciana. Un patruya a mira un outo ta kore zeilu i a par'é pa un kòntròl. Durante kòntròl e tabata mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. A hasi tèst di supla kuné i a resultá ku el a kunsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Ademas, e sospechoso no por a mustra un rijbewijs i tampoko dokumentonan di seguro. Pa violashonnan menshoná, el haña but i un prosèsverbal. Djaluna tres di ougùstùs a drenta keho di ladronisia for di diferente konteiner riba tereno di un kompania na Hanchi Ambuana. Deskonosínan a haña akseso na e konteinernan i a bai ku entre otro diferente bebida alkohóliko i karni. Relashoná ku e kaso aki a konfiská un pikòp den bario Ambuana pa mas investigashon. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Terramar Museum ta invitá komunidat pa un momento di reflekshon profundo durante e apertura di nan próksimo eksposishon Tene Pia Seku. E evento aki no ta solamente un eksposishon di arte, sino un yamada pa dialogá riba e historia kompartí ku ta forma e base di nos identidat polítiko i sosial. E eksposishon Tene Pia Seku ta un kolaborashon ku Scheepvaartsmuseum na Amsterdam i tambe e Asosiashon di Museo na Kòrsou. Ta promé bia ku nos ta hasiendo un eksposishon ku Kòrsou i Hulanda huntu, dus e ta bai bira algu un tik mas grandi ku normal. Nos ta kolaborando tambe ku Kadir van Lohuizen, anto Kadir ta un artista, eigenlijk un journalist ku ta hasi fotografia di kambio di klima. Anto el a hasi esaki rònt mundu, anto despues di su fotografia e ta duna tambe diskursonan i tambe e ta hasi eksposishon. Anto Kadir ta biniendo Boneiru otro luna, e lo no ta ei si pa e opening, pero nos bai usa su trabou si ku lo wòrdu eksponé akinan. Anto tambe nos ta trahando ku diferente artista lokal i tambe organisashonnan lokal pa e eksposishon. Djasabra awor, dus awor aki kaminda ku nos ta pará ta ègt hopi trabou tin, fèrfmentu, trahamentu di arte keseinan. Dus e ta habri djasabra mitar di ocho na Terramar Museum i e ta keda te ku dia un di desèmber. Anto m'a lesa algo ku tin e e Miss Bonaire, Miss University tambe ta partisipá? Sí, korekto. Nos ta bai usa su trahe nashonal ku el a usa na Thailand. Ta bai tin den e eksposishon. Den e kaso aki nos tim a tuma kontakto ku Nicole Pijleker ku ta e Miss Universe 2025 di Boneiru i nan a hasi un entrevista kòrtiku kiko e ta pensa di kambio di klima anto kiko e ke laga atras pa e generashon despues. Anto esei tambe bo ta bai wak den eksposishon banda di su paña. I tambe tangibel. E ta papia di nos, di nos naturalesa, nos kosta, etsetera. Pero tambe kon nos ta bai, kon nos ta trata kambio di klima. Pero lokual ku ta bin tambe den e eksposishon ta un resultado di un entrevista òf un investigashon ku a keda hasi. Anto kaminda ku e ta papia kon importante ta pa bo por drecha bo kas i tambe kon kon importante ta pa gobièrnu tin un maneho korekto pa ku trahamentu di kas. Por ehèmpel, pa por prevení òf pa por yuda den e kambio di klima ku nos ta den. Pasobra manera ku ta pronostiká ku aki ya na binti trinta bai ariba parti di Boneiru lo keda lo kuminsá bai bou di awa, anto nos ta spera ku no naturalmente, pero den e eksposishon bo por mira diferente alternativanan ku bo por hasi kon pa por yuda tene e òf kon pa nos haña un mihó balansa entre nos klima. E pelíkula Lanta Riba, ku resientemente a hasi su estreno na Magazina di Rei, ta sigui generá hopi atenshon den nos komunidat. Nos a papia ku e aktor prinsipal i tambe e direktor, Sandion Balentin, tokante e impakto di e proyekto aki. Sí, el a wòrdu estrená e promé bia na Empire Cinema, pero aktualmente un kos no a bon, nos no a logra pas'é. Pero e dos bia nos a pas'é na Magazina di Rei gewoon ku un grupo chikitu, pero awor ku tin mas funshon bai sali ke men bini un bini tur, boso tur bin wak e pelikula. Kiko bo por konta nos di e trámitenan ku ta tin pa e grabashon di e pelíkula, abo mes komo aktor prinsipal? Bon, den e promé dianan ya e tabata un struggle pa mi, pasobra promé bia manera m'a bula den un laman hundu, manera mi sinti mi bulando ken bai tras di un pelíkula anto ami komo un hoofdrol. Anto ya, despues di e siguiente dianan ke mi koe un bon bròder di mi Milton a zundra mi, despues dje nan tur kos a sigui bai bon, ke mi a kuminsá Kapte ku nan anto, ya, tur kos a bai bon. Despues di e pelikula aki, despues ku bo a pasa e trauma di e laman brutu manera bo ta bisa, si nan aserka bo pa aktua den un próksimo pelikula, tambe lo bo ta disponibel? Sí, souiso, ma despues di e pelikula nan ariba mas i mas pelikula short film tambe ku e 48 ora ku Sandy Juan Valentin mes tin nos a gana tambe plus ma hasta aktua den un teater mes mes tambe ku Danny Yanga tambe ke men mas a keda riba un bon kaminda. Ku sumo plaser nos a estrená e pelíkula Lanta Riba. E tabata planeá promé na Empire Cinema, pero mirando problemanan tékniko nos no a logra pa eseinan i nos a hasié na Mangazina den un grupo un tiki mas chikitu, pero tur na ku gobièrnu, e fondsnan i tambe aktornan, dus i tambe famianan a bini pa wak esaki. Anto segur e akohida tabata enorme, dus a pidi pa mas funshon, pasobra e demanda ta hopi altu tambe. Dus ta bai pone seis funshon mas èkstra adishonal aki na Boneiru, tantu na playa Komo Rincon y tambe nos ta bay afo cu e pelicula cual ta trata kinan di Aruba, Corsou y Hulanda tambe ta pending. Y esaki ta bay sucede den september cu e ta bay wordo estrena tanto na Aruba y tambe Corsou. Anto despues ta pending pa haci'e tambe pa e public aya na aya na Hulanda cual tin hopi Antiano tambe biba ayanan cu ta cu ta eigenlijk willing y ta entusiasma pa wak esaki. Dicon? Pasobra el a toca hopi hende mirando cu e ta un true story, e ta un pelicula cu ta pasa Diariamente anto kosnan aktual ku ta pasando tantu ku nos gobièrnu, ku nos ku nos hóbennan mes. Dus e ta algu un punto di atenshon sigur ku ta mustra un spil den hopi hende su kara. Dus kiko nos por kambia na nos mes òf kon nos por bai un miyon riba e isla ku ta yama Boneiru aki tantu pa nos hóbennan anto tur esnan eigenlijk ku ta struggle pa un miyon bida pasobra wak ta hopi bia nan ta bisa Boneiru ta sumamente bon pero tin hopi kos skondí ku no ta sali na kla. Anto den e pelikula aki nos no a tene miedu. Of ami vooral no a tene miedu pa pone riba papel anto laga hende wak riba beeld. Ke men di actualmente kiko tambe ta pasando ku bo no sa dje of tin bia ku bo ta ignora. Bo sa pero bo ta ignor'é. Dus esei eigenlijk mas bien. Anto pa kontestá e pregunta bek, si nos ta bezig ku pa seis funshon mas bai pasa den luna di augustus awor benidero tantu na Mangazini Rey anto e sitio tambe na Playa. Nos lo bai duna esaki públikamente unda lo bai ta presis si ta Cinema Empire mes òf un otro kaminda adishonal. Pelíkula Lanta Riba ta eksplorá e kultura di miedu ku ainda ta biba den nos komunidat i e mentalidat di sklabitut ku nos mester derotá. Segun e direktor Sandion Balentin, e título di e pelíkula ta un yamada direkto pa nos tur lanta riba. E fechanan lo bai ta dia 12 bai ariba. Spesifikamente mi no por bisa pasobra Mangazina ta propone esei huntu ku e fondsnan, pero esei ta bai ta ariba. Nos lo pone un publikashon si pa ku e parti ei a estrikto i tambe unda por haña karchi òf si ta registrashon pa hendenan por bini i wak tur esnan ku ta interesá eigenlijk pasobra ta hopi pregunta tin ki dia nos por wak-e, ki dia nos por bolbe wak-e, esnan ku a wak-e kaba. Dus esei eigenlijk anto eri ku nan por sa di dje anto pa bini i bin presensiá e pelikula di un ora i diesinku minüt aki. Manera mi por comprende ke men e pelicula su tema ta foral e parti di cultura di miedo cu nos tin cu tin algo malo ta pasa cu bo pero tin e miedo di sali bo si bera e problema. Sí, inderdaad, esei ta uno y tambe con nos ta mentalmente sclavisa ainda, pasobra esei ta bin, e miedo ei ta bin di di traumanan di antes, no, cu ta bini panen nan ta bin pone huursubsidie, pero hopi hende no tin e curashi di sali bay bisa cu, ey, mi mester di un huursubsidie pasobra Mi salaris no ta yega. Anto einan nos mes ta keda tene nos mes abou. Anto ta p'esei e titulo ta Lanta Riba, Liberá e Rei i Reina den bo, biba bo bida. No no t'ei solamente na bida pa eksistí, ke men lanta riba, move, konosé bo derechonan, anto no laga yuende usa bo, no laga yuende manipulá bo, anto sa ku bo tin e potensial pa logra loke bo ke. Anto esei eigenlik E pelicula aki ta mustra nos, anto vooral e ta pa hobennan eigenlijk. Dus pa hobennan, pasobra nan ta bisa den bia e grandenan nos por haci nada cu nan, ta e hobennan nos tin cu wak. E siguiente generacion cu ta biniendo aki, esaki ta e pelicula specificamente pa nan, pa nan por mira eigenlijk con bida ta, anto vooral con bida di un di un hoben adulto cu ta struggle ta. Ke men tin bia no ta facil, nan tin cu traha trabou, extra trabou pa yuda cu inkomennan na cas. Dus esey eigenlijk e e pelicula aki ta demostra. Kada hende ku mir'é, anto asta tin bia nan ta nan ta bira asina emoshonal pasobra nan ta rekonosé nan mesun storia den esaki. Den un movementu ku ta mustra e kresementu i e konfiansa den e partido, Hennyson Thielman a duna di konosé ku MPB a risibí miembronan nobo. E lider di frakshon a mustra su satisfakshon ku e reforsamentu aki, ku segun e, ta krusial pa e kousa komun i e trabou kontinuo ku nan ta hasiendo pa e bienestar di nos komunidat. Bon si, eseinan nos ta nos ta contento cu cu Esther Bernabela, doctora Esther Bernabela y tambe señor Norbert Tadema cu a bisa publicamente cu nan ta join nos partido. Asina nos ta nos tin hopi hende mas cu tambe ta join nos pasobra nan ta mira nos trabou cu nos a haci ultimo tempo. Dus nos ta contento di esey, nos ta contento cu nan a join nos pa yuda traha riba e causa cu nos tin ta pa Traha pa e komunidat aki, anto pa di bèrdat mustra kon pa goberná e isla aki, dediká ku tur atenshon pa e hendenan. Den e próksimo elekshon abo mes lo komo keda komo lider? Sigur, mi ta ei komo lider pa awor aki. Naturalmente e partido al final por disidí otro dado momento, pero nos ta ei ku tur ánimo pa traha pa nos komunidat, pa liderá e partido aki, liderá tur e hendenan ku nos tin rònt di nos. Pasobra ta importante pa nos ta krese tambe komo un partido ku ta representá henter nos isla. Esei ta semper nos intenshon ku nos tin, nos ta un representashon di tur gremio, tur rasa i ku nos por sòru pa bringa pa interes di tur hende ku ta biba riba nos dushi isla. Esei nos lo sigui hasi tambe i e ta un trabou pa trese hendenan huntu i esei ta loke nos lo sigui hasi tambe pa e próksimo temporada aki pa kana bai direkshon di elekshon. Daisy Coffie a kompartí detayenan tokante e preparashonnan di partido M 21 rumbo pa e próksimo periodo. Durante e kongreso anual programá pa meimei di òktober, lo trata e programa pa 2027 te ku 2031, e lista di kandidatonan i e struktura di e organisashon. Coffie a enfatisá ku e meta ta pa restrukturá i renobá, habriendo porta pa personanan ku konosementu i eksperensia pa asina hiba Boneiru dilanti ku un vishon inovativo. Mi tin ku bisa ku for di febrüari último, M 21 a kuminsá ku su preparashonnan full swing pa ku elekshon di otro aña. No lubidá nos tin nos kongreso anual promé di òktober, pues esei tambe ta un proyekto ku nos ta bezig ta atendiendo, nos ta bezig ku nos programa M 21, 20, 27 pa 20, 31, nos ta bezig ku e programa di kampaña, nos ta bezig ku e lista di kandidato prospekto, dus ta hopi trabou den e parti di organisashon nos ta atendiendo. Tambe nos a revisá tur nos statutonan, tur nos reglanan di kas, Tur e otro bukinan di reglamentonan ku nos tin pa e diferente organonan ku nos tin den nos organisashon. Mi ta kere M 21, mi ta kere no, mi ta sigur M 21 ta e organisashon mas mihó organisá aki na Boneiru. Esei ta ami di, esei ta ekspertonan, analistanan di partidonan polítiko despues di a hasi sierto sondeonan a laga sa e pida ei, a bisa nos e pida ei. Nos ta purbando tambe na wak n'e momentonan aki pasobra nos ta e úniko partido n'e momentonan aki tambe ku tin tur dokumentashon in place ku si nos ke partisipá na un elekshon na Oropa esei por. Pues esei nos ta sondeando n'e momentonan aki kiko ta e oportunidatnan ku tin E laga mi pone e prome oportunidat ku lo por tin pa nos mira si ta algu ku nos lo por bai dumei kuné pasobra kada un eksperensia ta duna nos tambe mas amplio konosementu di di politika no di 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 òf na Boneiru so pero tambe di eksterior pasobra mi ta keda kere ku nos mester sigui trese inovashon sirgi sigui purba ekspandé nos Fronteranan di loke ku nos konosé i sa i a kustumbrá kuné. Tin hopi kosnan pafó ku nos no ta aplikando aki banda na riba tereno polítiko, pero ku kisas lo por duna nos mihó resultadonan den nos forma di hiba polítika, di hasi polítika, di biba polítika i atendé ku polítikonan tambe aki na Boneiru. Den e kuadro ei semper nos ta bezig ta purba na amplia nos nos fronteranan. Den momentonan ki e loke tin aktualmente e siman aki na beurt òf na turno pa nos atendé ta nos kongreso. Otro siman ta fecha ku nos invitashonnan mester kuminsá sali pasobra konforme statuto ta seis pa shete siman promé esei mester sali. Pa nos miembresia, pues e siman aki nos ta hopi druk ku e parti di kongreso, pero mi ta kere tambe e parti di lista ku Carolina a kaba puntra mi, esei ta un parti ku nos ta bezig kuné for di aña pasá eigenlijk i mi ta mira ku n'e momentonan aki ku nos tin turbulensia, nos ta hañando ami anto mi ta hañando hopi pregunta ta asina aki ta politica, ta kon nos ta deal ku e kos aki? Mi ta haña hopi jammer pasobra bo ta haña eigenlijk manera un miedu serka hendenan ku loke ta prospekto kandidato pero ku si nan mira kiko ta pasando nan ta manera mi mester hinka mi mes den e situashonnan ei konsiente anto boluntario Paso nada no ta obligatorio. Faro den e logo di M 21 ta simbolisá e guia i direkshon ku e partido ke duna na Boneiru, ku un fe firme den e generashon nobo. Sinembargo, Daisy Coffie ta reflekshoná riba e realidat di awe indikando ku hopi hóben a kuminsá duda si nan mester drenta den polítika. E faro ta nos guia di M 21. Den tur, si bo mir'é den e logo, bo ta mira e faro. Si bo mir'é riba nos programa di M 21, bo ta mira e faro di Zuid. Ta nos logo, e ta e ta incorpora den nos logo pasobra un faro ta duna direccion. Y nos sigur sigur ta kere den nos generacion nobo, e generacion mas hoben, y nos ta buscando tambe pa trece nan acerca, pero manera mi a caba splica bo awor ey, n'e momentonan aki for di siman pasa mi ta sinti cu E hóbennan tambe ta kuminsá manera pensa nos mester bai e kos aki si òf nò. Anto mi ta papiando di hóbennan studiá. Tin hóbennan ku they don't give a damn, laat mi pone asina. Nos ta bai bai kon ku bai bai ta mira. Pero esunnan ku tin mas estudio ku si ta relativá un kos ku n'e otro ta kuminsá pensa kiko nan tin ku Imagina nan ku nan futuro ta bira si e situashon ta manera ke ta aki, si ta esaki ta politika ku nos ta kustumá di atendé kuné na Boneiru. Anto mi a purba na splika ku esaki no ta e kustumber, esaki ta un situashon i tur situashon tin solushon. Solamente mester purba na yega mas pronto posibel na e solushon Pa e temporada ku e situashon ta manifestá su mes ta mas korto posibel pa e tin ménos influensia negativo riba tur hende mes eifó, no riba prospekto kandidatonan pero for so pero vooral riba e pueblo tambe. Nos tur sa, nos pueblo na mi konsepto loke semper mi a bisa meresé mas formashon riba tereno polítiko i di gobernashon. Nos hendenan ke tu bai na mi konsepto Falta, dus ta karesé di e informashon kon nos gobernashon ta funshoná òf lo mester funshoná i kon polítika tin ku funshoná eigenlik pa e por akapará i pone e forma ku e gobernashon mester funshoná ei funshoná komo tal. E parti ei ta un parti di duna informashon. Anto lo mi, ami semper m'a bisa lo mi ke hinka mi schoudernan bou di e parti di informá pueblo, splika pueblo. Pero Carolina, mi so no por hasi e trabou. Esaki ta un trabou, manera nan ta bisa hopi bia un pueblo ta eduká un yu, un mucha, ami ta kere ki nana nos mester di tur ku tin konosementu mester por yuda eduká nos pueblo pa nan komprondé kon nos sistema ta hinká den otro, anto e ora ei nos ta mira e kosnan tambe di otro otro lus, e kosnan no ta bira mesora un problemátika grandi serka pueblo. Awor aki un chinchan kos, sangura chikito asina aki ta bira henter un olefante. Tur kaminda tin problema. Den kualke kas, kualke famia, tur kaminda, na skol, donde sea, ofisina, tin problema. E kunst, e arte ta pa bo buska e solushon, aplika e solushon i kita e problema for den kaminda i sigui bai padilanti. Televidente oyente, esaki tabata tur pa awe djaweps seis di augustus binti 26. Pa ami tabata un placer presenta bo e noticianan di awe y mi kier a invita bo bishita nos website www.energiabonaire.com pa asina keda na altura di tur nos programanan y tambe e noticianan. Pasa un feliz anochi.